Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Россиын кризисэз алонъя план дасяське. Туннэ кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев солэсь ӵектоссэ Кун Думаысь «Единая Россия» фракцилэн но куд-ог комитетъёслэн кивалтӥсьёсынызы эскеризы. Азьмуртлэн Владимир Путинлэн косэмезъя, та выллем ужкагазъёссэс дасяны кулэ улосъёс но. Ужкагаз огъя экономикаез азинтон но мерлыко удысэз огсыр возён вылысь дасямын. Соя 2015-тӥ, 16-тӥ аръёслы пӧртэм удысъёсъя ужпумъёс быдэстыны пуктэмын. Кылсярысь, бюджетлэсь расход люкетсэ 10 процентлы кулэстыны, кык но солэсь тросгес нылпи ваем понна висъяськись коньдонлэсь ог люкетсэ висъяны. Агропром огъетэз азинтонлы ватсаса 50 миллиард манет коньдон висъяны но мукет ужрадъёс чакламын. Ваньмыз со ужъя рынокын югдурез, дунъёсты огсыр возьыны юрттоз, лыдъяло ӧнерчиос. Эшезлы луло кузьым. Балезино ёросысь Кестым гуртысь нылкышно кыкто вордӥськем нылпиосыз пӧлысь одӥгзэ Кировын улӥсь эшезлы сётӥз. Опека ёзъёсын юнматэм нокыӵе ужкагазъёс дасямын ӧй вал. Гуртын соку ик вераськыны кутскизы, нылпиез вузазы шуыса. Учырез эскерыны вуылӥзы милям ӵош ужась эшъёсмы. Балезино ёрос, Кестым гурт. Та пичи юртын трос нылпиё семья улэ. Алигес корказы выль улӥсь вуиз, вож нуны. Анаез сое Глазкарысь роддомын куатетӥ толшоре вайиз. Екатериналэн кыкто нылъёсыз вордӥськизы. Роддомысь потэм бераз одӥгзэ нылзэ Кирове нуизы. Гуртаз Екатерина одӥг пиналэн берытскиз. Хотела делать типа аборт, когда поехала там, Кира. Мне девчонка знакомая сказала: «Не делай, типа, аборт», ну, квартирантка, как бы, у меня на квартире, как у нас живёт. «Не делай, типа, аборт, я возьму ребёнка, типа, одного». Мы думали сперва один, а потом оказалось, пошла на УЗИ, оказалось, уже большой срок, двое. И куда? Аборт не делать, не сделаешь. Екатериналэн верамезъя, кыкетӥ нылыз умой киосы сюриз. Семья трос аръёс ӵоже ини Кировысь квартираязы улэ. 17 аресъем нылзы вань. Асьсэос нылпи вордыны уг ни быгато. Тазьы пиналлы умойгес луоз, малпаз Екатерина. Аслаз солэн вить нылпиосыз ни, таиз нылыз куатетӥез. Уло куанер, картэз ӧвӧл. Юрттӥське песянайзы. Пенсиез сиён-юонлы кошке. Озьы ке но, нылпиез мукет адямилы сётэмзы сярысь нокыӵе кулэ луись ужкагазъёс дасямын ӧй вал. Соос борды али гинэ басьтӥськизы. Гуртын соку ик супыльтонъёс, вераськонъёс кутскизы. Кин ке вера, нылпиез вузазы шуыса, со понна 30 сюрс манет басьтӥзы. Со шонертэм, шуэ нылкышно. 30 сюрс — пинал вордэм понна сётэм коньдон. Сое басьтыса, Екатерина Балезиное ветлӥз, пиналъёсызлы дӥськут басьяз. Мы ребят никого не продали, ничего, всё равно. Что быть? А говорю, болтают, что мы ребёнка продали, всякое, это, даже сыну сказали, я что, буду продавать ребёнка, зачем? Вот как будто бы уже ребёнка продали, на широкой ногу живём. Ну где мы с широкой ногой живём? На чего? На свои, сколько пенсию получаем, сколько ещё, вот и на питание всё уходит. И на ребят одеваем ещё. Муниципал кылдытэтын но бадӟым юрттэт сётыны уг быгато. Семьялэн пропискаез Кировын. Озьы ке но, пиналъёсыз Балезино ёросысь школае но садике ветло. Бадӟымезлэн спортын вормонъёсыз вань ни, медальёсыз но. Соосты трос нылпиё семьяен лыдъяло. Выль арлы кузьымъёс сётъяло, дунтэк санаториосы лэзьяло. Екатериналэн верамезъя, вань ужкагазъёсты лэсьтыны коньдон уг тырмы. Али со анай капиталэз басьтыны документъёс дася. Кирове берытскыны уг малпа. Ваньзы ӵош вож нуныез будэтон борды басьтӥськизы. Та учыръя али следствие мынэ. Борис Петров, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Удмуртиысь сюресъёс вылын видеокомплексъёс пуктозы. Техникаез басьтыны уксё висъяськоз федерал но элькун коньдэтъёсысь. Видеофиксаторъёсты утён уже кыскемын луозы доброволецъёс но полицилэн внештатной ӧнерчиосыз. Туннэ Удмуртиын мобильной комплексъёс уже кутӥсько. Соос ӝоглыкъя куронъёсты тӥямез пусъё. Со лэсьтӥське сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутон вылысь. Ӧнерчиос верамъя, соосты пуктэм бере сюрес вожвылъёсын луэм шудтэм учыръёс шӧдскымон ӧжытгес луизы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, видеофиксаторъёс пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Тодмо удмурт гожъяськись Николай Кузнецов бадӟым ужзэ быдэстӥз. Та нуналъёсы лыдӟисьёс кие вуиз «Спасители Отечества» книгаез. Со Бадӟым Вормонлэн 70 аръем юбилеезлы сӥземын. Книгае 1400 пала батыр улосчиосмы сярысь гожъямъёс но туспуктэмъёс пыртэмын. Соос кӧня ке пӧртэм разделъёсъя люкылэмын. Николай Кузнецов чакламъя, ужез дуно ожгарчилэн чыжы-выжыосыз понна но, шаерчиос понна но, егитъёс, пиналъёс понна но. Та нуналъёсы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз пумиськонъёс радъялозы. Нырысетӥ презентациос ортчизы ини. Одӥг ёросэ потӥськом ке, ми одӥг гинэ презентаци ум ортчытӥське, куинь интыын, тани Кизнерын куинь интыын малпамын, собере вавожъёс монэ ӧте, Можга кармы ӧте, Можга педколледж, кытын мон дышетски педучилищеын. Мон малпасько, милям туж трос ужмы. Адямиослэн кылэмзы, адӟемзы потэ, но собере 70 ар тырмонэн валче малпай мон вань ёросъёсы, каръёсы вуыны. Удмурт классик берытскиз улосчиосыз доры. Ува ёросын удмурт гожъяськисьлы Пётр Блиновлы синпелет усьтӥськиз. Сое интыязы писательлэн вордскем гуртаз, Пекшуре. Пекшур Ува каргурт вӧзынгес ик интыяськемын, улӥсез кӧня ке гинэ кылемын. Чапак татын 101 ар талэсь азьвыл вордскиз удмурт литературалэн классикез Пётр Блинов. Табере татын солы синпелет сылэ. Буров фамилиез вал солэн, мумиз, в общем, со кызьы айытэк бызьылэм маке, вордскем маке. Мумиз сэртӥ ни бызиз, марым, Лекшуре, и со мумиз сьӧры кошкыса тӥни Блинов фамилиез луиз солэн. Отчимез но фамилиез. Усыновить карем, и со Блинов гожтэм. Нош «Улэм потэ» романысьтыз валтӥсь героезлы писатель аслэсьтыз фамилизэ сётӥз — Демьян Буров. Синпелетэз писательлэн 100 аръем юбилеезлы вуттыны чаклало вал, но пӧртэм мугъёсын сэрен малпанзы кылем ар пумын гинэ улонэ пыӵаз. Памятник писательлэсь вакчи улон сюрессэ возьматэ. Ассэ романын со гожтэ, йыромем туриен но ӵошатэ, отын туриез но вань, тусбуез, аслаз тусбуез сяна. Собере шори пилиськем стелла, со ведь трагизмез возьматэ, со трагичностез улонэз, войнаын быремез сярысь. Соин ик малпамея ик лэсьтӥ. Пётр Блиновъя бадӟым уж нуэ Ува ёрос библиотека, татын солэн творчествоезлы сӥзем пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Салонын милям вань ке отчы пиналъёс асьсэос театрализация но дасязы, и вал электронной презентация но возьматӥм улонэз но ужез сярысь. И туж тунсыко со ортчиз, и калыкез но трос вал, и пиналъёс тодо, и пиналъёслы кельше, и быгатыса возьматӥзы улонзэ но и произведениез. Ува ёрос библиотека Пётр Блиновлэсь творчествозэ калык доры вуттон ласянь азьланяз но ужалоз. Каргуртысь одӥгез школа писательлэсь нимзэ нуллэ ни, нош та ним паськытгес чузъяськыны, адӟиськыны кулэ, лыдъяло уваос. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь зоопаркын улӥсь Балу нимо тӧдьы гондырпилэн эшез кылдӥз. Забава нимо тӧдьы гондыр асьме доры Выль ар азьын вуиз Ленинград зоопаркысь, нош Балу Ижкаре Арктикаысь вуэмын. Пӧйшуръёс эшъяськизы ини, асьсэлэн выль яразы соос мыло-кыдо бызьыло, вуын уяло, шудо. Зоопарке лыктэмъёс соосты адӟыны быгато ни. Тодады вайтомы, кылем гужем Арктикаын анайзэс ыштэм кык гондырпиосты шедьтӥзы вал. Одӥгзэ Удмуртиысь зоопарк басьтӥз. Табере Ижкарысь зоопарк тӧдьы гондыръёсын узыргес луиз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.